Se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ih hnoi zuqc taux naaiv daaih baamh doic gapv zunv ceng Tin-Hungh. Yaac tov Tin-Hungh ziux goux mbuo mienh muoz doic dongh wuov bungx laangc nyei ceng Tin-Hungh wuov deix, mbuo duqv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo ziouc daaih taux naaiv weic ceng Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo. Naaiv benx sienx fim nyei jauv. Yesu gorngv taux gorngv se gorngv mbuo maaih sienx fim nyungc, mbuo nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei. Nyungc-nyungc mbuo yaac haih hingh jiex. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo la'guaih nziaauc jienv mingh se maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo zuqc nyei, mbuo nyei buonc mbuo zuqc faix fim. Liuz, Tin-Hungh buonc, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz. Se mbuo gorngv taux ih hnoi Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mangc taux gorngv hnangv haaix nor oc, saauv. Saauv fai Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo saauv mbuo nyei, saauv fai oc, funx mangc gaax mbuo nyei maengc nyei naaiv seix zaangc naaiv, haaix nyungc ga'jaaix jiex yiem mbuo hnamv nyei jauv aqv. Liuz nor, nyei Mose hnangv nor gorngv taux, Mose gorngv heuc mbuo saauv fai funx mangc gaax mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo mv nangc mangc taux lingh wuonh nyei jauv ndongc haaix. Liuz nor mbuo zorqv baamh gen nyei maengc funx gauh jaaix jiex nor. Mv baac Mose gorngv joux waac se heuc mbuo saauv, se mv zeiz gorngv saauv gorngv yietc i buo biei nyungc saauv se maiv zeiz, mv baac gorngv funx. Funx mangc gaax mbuo nyei maengc haaix nyungc gauh jaaix jiex. Yiem naaiv nor mbuo doqc deix mangc gaax hnangv haaix nor gorngv taux mv yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv nyei mbuo buatc nyei 90 oc, ninh gorngv 90 wuov zaang Singx Nzung Sou. Liuz nor mbuo buatc yiem 12 wuov yiemc. Liuz nor mbuo mangc mangc gaax mv yiemc sou naaiv ninh hnangv nor gorngv taux yiem naaiv. Liuz nor, 90:12 dongh yiemc Ging-Sou nor ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv yiem naaiv, mbuo se zieqv nor doqc 11 yaac duqv nyei, mv baac mbuo mangc 12 ninh gorngv, haaix dauh mengh baeqc meih, o, tov zuiz, ninh gorngv, tov njaaux yie, yiem 11 wuov nor ninh gorngv, haaix dauh mengh baeqc meih jiex jiex nyei qaqv, haaix dauh hiuv meih nouz nyei, wuov, nouz nyei jauv hnangv taaih meih nyei mienh. Mbuo mangc 12 wuov yiemc ninh gorngv jienv nyei, ninh gorngv, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Ninh gorngv bun yie mbuo, Mose ninh daux gaux nyei ziangh hoc yiem naaiv Singx Nzung naaiv, tov bun yie mbuo haih saauv yie mbuo nyei hnyangx-jeiv. Mbuo mienh muoz-doic saauv hnyangx-jeiv, saauv mbuo ganh hnyangx-jeiv fai? Liuz mbuo buatc hnangv nor mbuo haih hiuv duqv mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix, ziangh duqv ndongc haaix ndaauv. Mbuo mangc dongh mv deix jauv naaiv, Mose ganh ninh yaac mv hiuv duqv gorngv ninh nyei hnyangx-jeiv naaic hnangv nor ziangh duqv ndongc haaix ndaauv. Ninh nyei hnyangx-jeiv naaic maaih haaix nyungc ndongc haaix longx, mbuo hiuv duqv Mose longx nyei. Mv baac Mose cuotv seix daaih yiem 40 hnyangx gu'nyuoz. Liuz jiez gorn ninh se ninh maa ninh die mbuo bungx ninh, zorqv zieqv longh daaih fungx ninh, dapv jienv longh fungx njiec, ndoqv mingh sueih bieqc wuom torngx jienv mingh aqv. Mingh taux njiec taux I^yipv nyei hungh diex nyei sieqv nyei nzaaux sin nyei wuom-zaangc wuov. Liuz nor, mv dauh doix jienv mv dauh hungh diex nyei sieqv mingh nzaaux sin. Haiz maaih dauh gu'nguaaz hnangv jangx nyiemv nor yiem wuov maengx ndoqv. Liuz nor ninh cingx bun ninh nyei mienh mingh taux mangc buatc maaih dauh gu'nguaaz faix nyei yiem wuov longh gu'nyuoz. Hungh diex nyei sieqv dorh cuotv daaih, dorh mingh goux, dorh mingh liuc leiz dongh norm ziangh hoc ninh mbuo yietc zungv lorz jauv daix I^yipv nyei fu'jueiv. tov zuiz, I^saa^laa^en nyei fu'jueiv. Liuz nor, wuov ndau wuov, ninh nyei maa, Mose nyei maa hnamv zuqc ninh nyei fu'jueiv ninh haih korv-lienh haic, maiv haih bun I^yipv nyei janx daix. Liuz nor, ninh mbuo cingx hnangv nor zoux zieqv jiuc daaih zorqv ga'naaiv nyanc haaix nyungc faix an jienv mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix, mv baac sueih binc wuom torngx jienv mingh. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei fu'jueiv nyungc mbuo hnangv nor nyungc. Mbuo la'guaih zorqv ziec bun ninh dapv jienv loh mbungx gan jienv wuom mingh nor, mbuo mv hiuv duqv maiv daaih mbiauz nyanc haaix nyungc saeng-kuv nyanc mbuo yaac gengh haih nzauh nyei nyungc. Mv baac mbuo buatc Mose nyei maa yaac fih hnangv nzauh nyei. Liuz ninh hnangv nor bungx gan jienv ndoqv mingh mv baac ninh nyei maa se daaih hnangv nor mangc jienv, zoux mingh mangc jienv gorngv ninh nyei fu'jueiv mingh taux haaix ni, taux ninh nyei ndie-maac fai haaix nyungc fai la'guaih daaih hnangv nor gan mangc jienv deix mingh nor, dauh hungh nyei siev zorqv daaih nor, ninh hiuv duqv gorngv naaiv Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz, ninh ziouc mbuox gorngv, maaih dauh m'sieqv dorn yiem wuov, dongh wuov dauh fu'jueiv nyei cien-ceqv gorngv mbuox ninh, ninh dauh hungh diex daaih gorngv mbuox ninh, Aav, meih mingh tengx yie lorz dauh mienh, mbuo Hipv^lu Mienh dorh wuov dauh gu'nguaaz hlo daaih maah! Liuz nor, dauh mienh se benx ninh mbuo ganh nyei cien-ceqv aqv. Liuz nor, se yietc zaqc dorh mingh aengx bun Mose maa dorh jienv hlo daaih. Hlo deix bun hungh nyei sieqv yiem naaic hungh weic 40 hnyangx gu'nyuoz. Mbuo buatc Mose yiem naaic 40 hnyangx gu'nyuoz weic kauv jien kauv zaeqv, hoqc guai nyei jauv, hoqc zoux hungh nyei jauv. Liuz se gorngv Mose yiem jienv naaic mv duqv zoux haaix nyungc nor, zuov taux hungh nyei seix jiex, Mose aengx duqv zoux hungh div Faalo. Mv baac Mose ninh mangc buatc I^yipv Janx zoux doqc Hipv^lu Mienh, ninh ziouc jaauv win. Jaauv win liuz, wuov nzunc hnoi wuov deix mienh haiz gorngv taux ninh, buatc ninh zoux nyei sic, jaauv win nyei jauv. Ninh haiz wuov deix jauv ninh ziouc aengx biaux gamh nziex haic, biaux mingh taux deic-bung-huaang yiem wuov norm dorngx. Liuz cingx daaih yiem naaic aengx 40 hnyangx gu'nyuoz ninh aengx, yiem naaic gu'nyuoz ninh aengx lorz duqv dauh auv yiem naaic longc jienv 40 hnyangx gu'nyuoz. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh aengx mbuox ninh, aengx mbuox ninh liuz wuov nzunc hnoi ninh aengx mingh dorh I^saa^laa^en Janx cuotv aengx yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx. Mbuo buatc Mose hnangv nor, 40 hnyangx, 40 hnyangx. Hnangv nor Mose se gorngv, Tov Tin-Hungh bun yie haih saauv duqv mengh nyei hnyangx-jeiv fai nyei hnyangx-soux. Mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor saauv mbuo nyei hnyangx-soux. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv saauv naaiv, se gorngv funx mangc gaax mbuo nyei maengc zeiv naaiv yiem naaiv seix zaangc taux haaix nyungc ga'jaaix nyungc ninh gorngv taux naaiv. Liuz hnangv nor ninh se gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnyangx-jeiv weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv oc, bun yie mbuo haih mengh baeqc. Mienh muoz-doic, norm dorngx jienv nyei mbuo buatc, mba'hnoi gorngv deix mbuo gorngv taux saeng-kuv naaiv haaix nyungc nyei maengc, ndongc haaix ziangh duqv ndongc haaix lauh. Mv baac yie gorngv nzengc, mv baac gorngv zorqv diqv dien daaih gorngv mbuo jangx zuqc mbuo buatc nyei mbing oc, mbuo buatc mbing nyei naaiv seix zaangc naaic, mbuo buatc mbing ziangh jiex mingh jiex daaih, mv baac mbing naaic ziangh duqv lauh haaix 25 hnyangx aqv. Mbing naaiv 25 hnyangx hnangv ninh haih zuqc daic aqv oc. Mbuo buatc zangx naaiv ninh ziangh duqv 60 hnyangx, ninh ndongc naaic hlo oc, ziangh duqv ndongc naaic, mv baac jiex liuz 60 hnyangx nor ninh daaih lorz jauv daic, jauv hnangv nor hnangv. Jaax-korngc, mbuo buatc jaax-korngc nor ziangh duqv 100 hnyangx. Liuz mbuo buatc mbungv-mbaih, mbuo buatc mbungv-mbaih ndau wuov, yiem ndau ndoqv mbungv-mbaih naaic ziangh duqv 110 hnyangx. Ei ninh mbuo gorngv nyei, janx ninh mbuo zaah mangc saeng-kuv fai haaix nyungc nyei maengc haaix nyungc ziangh duqv ndongc haaix lauh. Mbungv-mbaih naaic ninh ziangh taux 110 hnyangx liuz nor ninh ganh nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh ziangh mi'aqv, daic mi'aqv. Hnangv liuz nor, mbuo baamh mienh naaiv ziangh duqv 120 hnyangx. Tin-Hungh paaiv bun mbuo yiem Tin Deic Douh Sou gorngv heuc mbuo ziangh ndongc naaic lauh. Mv baac mbuo gauh camv jiex ziangh duqv 120 hnyangx. Liuz nzengc ziangh duqv 80, 90 fai 100 wuov deix duqv funx lauh aqv. Nyei maa ganh se duqv nyei 100 hnyangx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo haih saauv taux mbuo ganh nyei maengc naaiv jaaix haic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo funx gorngv haaix nyungc gauh jaaix jiex. Mbuo baamh mienh nyei maengc naaiv hnangv dongh yie gorngv jiex daaih mv deix, daic nyei nyungc. Gunv meih ziangh duqv 120 hnyangx ni, ziangh duqv 110 hnyangx ni, 25 hnyangx ni, ninh mbuo gorngv juv ziangh duqv 10 hnyangx fai hnangv naaiv baac daaih zuqc daic mi'aqv. Mv baac mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax mbuo lingh wuonh nyei maengc naaiv, mbuo mv dongh wuov maiv haih daic norm maengc, hnangv mbuo funx jaaix nyei fai maiv jaaix nyungc. Hnangv nor mbuo buatc funx dongh norm maengc naaiv jaaix haic, dongh mbuo lingh wuonh nyei maengc. Meih mv zuqc funx, meih mv zuqc saauv, meih duqv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ziangh jienv yiem meih, meih maaih yietc liuz lingh wuonh nyei ziangh maengc, mbuo mv zuqc daic. Hnangv nor dongh norm maengc naaiv jaaix haic bun mbuo. Hnangv nor Mose gorngv, bun yie bieqc hnyouv naaiv i nyungc maengc maah. Hnangv Mose gorngv, i nyungc maengc maah, bun yie funx maah, hnangv seix zaangc nyei maengc fai lingh wuonh nyei maengc fai, haaix nyungc gauh jaaix bun yie lorz wuov nyungc. Mbuo buatc Mose ninh gengh gan Tin-Hungh, ndongc haaix kouv ndongc haaix la'nyauv ninh yaac mv guangc Tin-Hungh. Hnangv nor maaih haaix nyungc aac, ndongc haaix kouv ninh yaac laengz gan Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic hnangv mbuo mienh muoz-doic nor, mbuo mv gunv maaih haaix nyungc ziex nyungc ndongc haaix la'nyauv, yiem taux mbuo hmuangv doic, yiem taux mbuo biauv zong mienh, yiem taux laangz zong, yiem taux deic-bung maaih haaix nyungc ndongc haaix la'nyauv, mv baac mbuo maiv guangc Tin-Hungh, mbuo lorz jienv mingh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei maengc, gunv meih ziangh duqv 120 hnyangx, mv baac meih yaac daaih zuqc daic nyei. Mv baac lingh wuonh nyei maengc dongh jaaix jiex mv zuqc daic wuov norm, mbuo lorz norm gauh jaaix jiex, mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei ninh hnangv nor ninh gorngv, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo mienh muoz-doic, mv deix jauv oix zuqc longc cong-mengh nyei. Mv deix longc cong-mengh, mbuo mv haih mengh baeqc taux gorngv mbuo bun taux haaix nyungc gauh jaaix yiem mbuo. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo buatc seix zaangc nyei ga'naaiv gauh jaaix, mbuo buatc yiem naaiv baamh gen nyei maengc gauh jaaix, mbuo buatc zinh nyaanh gauh jaaix, mbuo buatc jiem gauh jaaix, zoux mengh zoux hoc nyei mienh, maaih mengh maaih hoc nyei mienh gauh jaaix jiex. Maaih deix mbuo buatc funx dongh wuov haac dangv fai, haac dangv fai hopv dangv wuov deix, mbuo buatc haaix jangx gauh zaangc deix nor, mv baac yietc zungv dongh naaiv baamh gen nyei jauv naaiv haih jiex nyei. Mv baac mbuo lingh wuonh nyei maengc naaiv maiv haih jiex, naaiv dangv naaiv jaaix, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc, ninh mbuo gorngv taux zuqc funx mangc gaax, ninh gorngv mbuo funx mangc gaax naaiv deix i nyungc maengc, haaix nyungc se dongh wuov jaaix jiex yiem mbuo Yesu mienh. Yie sienx gorngv mbuo mv deix mienh naaiv, ih hnoi daaih naaiv mv deix yietc zungv buatc lingh wuonh nyei maengc jaaix. Mbuo cingx daaih daaih, mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih bungx laangc nyei taux ceng Tin-Hungh oc. Mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo hiuv duqv taux gorngv lingh wuonh nyei maengc benx jaaix bun taux mbuo. Mbuo cingx daaih gapv zunv naaiv weic ceng Tin-Hungh, mv gunv maaih haaix nyungc nyauv deix fai, nzaic dingh nyei jauv fai, baengc tongx nyei jauv fai, maaih deix mbuo daaih ceng Tin-Hungh mbuo zungv nduov butv jienv baengc yaac mbuo yaac daaih, maaih deix auv-jueiv maiv daaih mbuo ganh yaac daaih, maaih deix nqox maiv daaih mbuo ganh yaac daaih. Deix auv-jueiv ni, yiem biauv zungv hopv jienv mbuo mv baac corc se daaih ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc lingh wuonh nyei maengc jaaix. Hnangv nor se Mose yaac, ninh gorngv yie mv hiuv duqv hnangv nor nyei maengc naaiv jaaix ndongc haaix. Mv baac Tin-Hungh cingx daaih mbuox ninh, mbuo mv buatc mbuox nyei ziangh hoc maiv yiem naaiv, maiv yiem mv deix Ging-Sou mv baac cingx daaih mbuox ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv lingh wuonh nyei maengc jaaix jiex. Mbuo hiuv duqv nyei fai Mose daic mingh lauh haic aqv. Daic mingh aqv ziex baeqv hnyangx. Mv baac bun mbuo zorqv diqv dien norm ziangh hoc daaih jangx taux Mose caux E^li^yaa i dauh. Ziouv Yesu aav lamh deix maaih yietc norm อาทิตย์ naaiv duqv mingh dingh ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc. Mbuo buatc Mose nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc, Mose nyei fangx. Mose caux E^li^yaa aengx cuotv daaih fai hinc cuotv daaih caux Ziouv Yesu gorngv waac. Mbuo buatc Mose maiv daic, hnangv nor E^li^yaa maiv daic, weic zuqc yietc baamh gen nyei maengc nor daic mingh lauh haic aqv. Mv baac Ziouv Yesu aav lamh deix zuqc ding nyei ziangh hoc nor cuotv daaih buangh Yesu gorngv taux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo buatc dongh mv deix i dauh naaiv mv zuqc daic buonv-sin. E^li^yaa yaac mv zuqc daic, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Mose maaih mienh gorngv Saadaan dorh ninh sei fai mv maaih haaix dauh lorz duqv buatc Mose nyei sei. Ninh faaux jiex mbong, ninh caux Tin-Hungh gorngv gauh waac daaih mv buatc mi'aqv. Tin-Hungh zungv dorh mingh fai, daic jiex haaix mingh fai? Mv baac maaih Yu^ndaa yietc dauh hnangv, Yu^ndaa yietc dauh ninh gorngv taux gorngv Mose se Saadaan nimc Mose nyei sei mingh hnangv. Yu^ndaa yietc dauh gorngv hnangv, mv deix Yu^ndaa Iskaa^li^otc oc, fiev Ging-Sou dauh Yu^ndaa. Hnangv nor nduqc dauh mienh gorngv taux mv deix waac, mv maaih haaix dauh gorngv taux Mose nyei sei yiem haaix. Nor mbuo mv hiuv duqv gorngv Mose ziangh dauh faaux lungh fai hnangv nor fai mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo buatc ninh caux E^li^yaa yietc jauv daaih caux Yesu gorngv waac. Liuz mbuo aengx mangc yiemc, yiem naaiv nyei Singx Nzung Sou fih hnangv nyei yiem 39 wuov zaang, mangc gaax dongh wuov zaang sou hnangv nor gorngv taux 39 zaang da'4 yiemc. Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, O Ziouv aac, tov bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie haih ziangh duqv ndongc haaix lauh? Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. O, buatc yie ganh meih ndongc haaix longx, yie hiuv duqv meih ndongc haaix longx, yie zoux meih nyei gong ndongc haaix longx, yie dorh meih I^saa^laa^en Mienh fuqv meih ceng-nzengc ndongc haaix. Ziex norm wuov Fi^li^tin nyei zaangc mienv nyei biauv yie goix mbaang nzengc, weic yietc zungv oix ninh mbuo daaih taaih meih. Meih Tin-Hungh aah, meih hiuv duqv yie, yie zoux mv deix gong ndongc haaix kouv weic meih. Ih zanc meih gorngv ndongc naaiv nyei gong, maiv gaengh ziangx meih gorngv heuc yie nzuonx naaiv daic aqv, nyungc naaic hnangv nor zoux. Nyiemv aqv. Yie hnamv daaih nor, se gorngv yie hiuv ndaangc nor, yie nyiemv gauh camv ninh. Cingx daaih, daaih I^saa^yaa mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh aengx mbuox yie, mbuox yie aengx daaih mbuox meih, meih aengx duqv ziangh 15 hnyangx, weic zuqc yie buatc meih nyei wuom-mueic. Yie buatc meih nyei wuom-mueic caux meih nyei gong meih zoux mv gaengh ziangx. Meih oix zuqc longx daaih. Yie bun meih longx daaih aengx daaux sin mingh liuc leiz ziangx meih nyei gong daaih manc-manc, bun ninh ziangh 15 hnyangx lauh nyei. Wuov nzunc hnoi He^se^ki^yaa aengx mengh baeqc, ninh gorngv, Maaih haaix nyungc za'eix haih zoux bun yie hiuv dingc gorngv yie haih duqv ziangh gorngv mingh 15 hnyangx? Liuz, He^se^ki^yaa gorngv, Maaih haaix nyungc za'eix? Mv baac yie maaih nyungc za'eix bun meih haih hiuv nyei. Meih wuov, maaih zungh tei ndaauv nyei naaic. Yie bun zungh tei nyei dongh linh. Meih oix bun mba'hnoi dongh linh mingh wuov ndaangc fai nzuonx nqa'haav, yie bun meih hiuv, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh hnangv nor maaih nyungc za'eix. Ninh gorngv mba'hnoi mingh wuov ndaangc nyei dongh linh nor, daaih bun daaih hiuv nyei, mba'hnoi daaih mingh wuov ndaangc dongh linh daaih ziux hnangv naaic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh za'gengh bun yie haih ziangh duqv 15 hnyangx nor, yie oix bun Tin-Hungh oix bun naaiv mba'hnoi tuix cuotv nqa'haav maengx nyungc, yie cingx daaih hiuv gorngv Tin-Hungh bun yie ziangh 15 hnyangx. E^li^yaa gorngv, Zeiz aqv. Yie oix bun meih hnangv naaic. Cingx daaih bun mba'hnoi tuix nzuonx nqa'haav maengx 15 wuonc tei. Bun mba'hnoi tuix nzuonx nqa'haav 15 wuonc tei cingx daaih bun He^se^ki^yaa gorngv, Yie hiuv dingc aqv. Mv nzunc yie hiuv dingc gorngv Tin-Hungh aengx bun yie ziangh 15 hnyangx. Liuz nqa'haav 15 hnyangx wuov nzunc mv haiz ninh nyiemv yaac mv haiz ninh gorngv haaix nyungc mingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo mv oix hiuv mbuo nyei ziangh duqv ndongc haaix ndaauv, ziangh duqv ndongc haaix lauh. Se gorngv mbuo hiuv nor, mbuo nziex mbuo gauh kouv, nziex nyiemv zuqc maiv zuqc dingh, paaiv waac maiv zuqc ziangx, jiem nyaanh bun zorng fu'jueiv zungv maiv zuqc nyei, hiuv kuonx nyungc kouv haic. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor se Tin-Hungh bun mbuo mv hiuv haaix nyungc. Maaih deix ziangh hoc bueix lungh mv njang zungv maaih deix mingh mi'aqv. Maaih deix liemh joux waac zungv mv duqv gorngv mbuox auv-jueiv fu'jueiv haaix fai hnangv nor mbuo mingh nyei, sekv-sekv nyei. Hnangv yie haiz maaih dauh mienh yiem huaav laangc, ninh gorngv ninh nyei muoz-doic, maaih dauh mienh nzuonx seix naaic, taux ninh sieqv dorn gorngv gouv waac, caux ninh fu'jueiv gorngv gouv waac, gorngv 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 gorngv, buatc baengx morngx morngx gorngv gouv waac ziangx mi'aqv. Gorngv, O, njien-youh jiex hnangv nyungc naaiv daic duqv njien-youh nyei nyungc, feix duqv mbuo haih hnangv nor mv baac longx nyei nyungc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz dauh dauh bun hnangv nor, mienh muoz-doic. Mbuo buatc Singx Nzung Sou ninh gorngv hnangv nor oc, ninh gorngv taux, O Ziouv aac, tov bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Mbuo hiuv nyei fai setv mueiz nyei hnoi-nyieqc? Yie mv oix hiuv. Ninh gorngv, Tov Tin-Hungh bun yie hiuv duqv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Eix leiz se yie setv mueiz hnangv haaix nor daic, butv cancer daic fai zuqc tov zuiz gorngv mv benx haic nyei waac, gorngv zuqc buangh zuqc haaix nyungc daic fai haaix nyungc, mbuo aqc duqv hiuv nyei, mbuo yaac mv oix hiuv. Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc, Tin-Hungh hnangv jangx gorngv nor, Tin-Hungh bun mbuo ziangh duqv 120 hnyangx, Weic zuqc Saadaan bun mbuo nyei 60 deix hnyangx hnangv. Ninh mbuo gorngv 60 zaangv liouh linh nzuonx. Naaiv Saadaan nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie bun meih mbuo ziangh 120 hnyangx. Liuz nor mbuo mangc Tin-Hungh korv-lienh mbuo camv, camv, camv nyei, gengh camv haic. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo yaac maiv zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh duqv ndongc haaix, mv baac Tin-Hungh ganh paaiv jangx bun mbuo. Ninh yiem naaiv. Mv baac mbuo aengx mangc yiemc Leiz-Latc Sou oc, 32 zaang, mbuo mangc 29 yiemc. Mbuo buatc 29 yiemc mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac, feix duqv ninh mbuo maaih cong-mengh haih bieqc hnyouv naaiv deix sic, ziouc samx duqv cuotv ninh mbuo setv mueiz nyei ziangh hoc oc. Ninh gorngv, mbuo buatc nzamc Leiz-Latc Sou mv buonv Ging-Sou ninh gorngv, feix duqv mbuo baamh mienh haih mengh baeqc taux mbuo nyei maengc yiem lamz nyei jauv, taux zoux nyei sic, taux mbuo setv mueiz nyei jauv maah, bun mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gan longx Tin-Hungh. Yie nor se gorngv yie hiuv duqv gorngv yie buangv 60 deix hnyangx yie daic nor lorh nor, yie jangx 59 wuov hnyangx yie manc-manc sienx Tin-Hungh, sienx jienv yie daic aqv. Liuz gorn wuov deix haaix nyungc? Yiem 59 daaih nza'hmien wuov deix haaix nyungc oix zoux mbuo buangv hnyouv zoux haaix nyungc waaic nyei jauv mbuo zoux duqv nzengc. Mv baac taux 59 wuov hnyangx yie manc-manc sienx Tin-Hungh ganh tengx yie guangc nzengc nyei zuiz. Mbuo baamh mienh maaih nyungc fiem-fingx, yie yaac maaih, yie ganh daaih mouz dauh mbuo maaih nyungc fiem-fingx. Hnangv nor Tin-Hungh mv mbuox mbuo, mbuo jaa zuqc jaa-ndaangc mbenc, jaa-ndaangc goiv ziangx mbuo nyei hnyouv, mbenc ziangx. Haaix zanc taux mbuo nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc saauv, wuov zanc Tin-Hungh dorh mbuo, wuov zanc mbuo duqv njien-youh, mienh muoz-doic. Hnangv nor se dongh deix Ging-Sou ninh gorngv feix duqv bun ninh mbuo haih mengh baeqc. Mbuo mv zuqc mengh baeqc haaix nyungc, mv baac mbuo mengh baeqc gorngv mbuo nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh wuov. Mbuo mv zuqc mengh baeqc haaix nyungc, mv baac gorngv njoux en se yiem Ziouv Yesu daaih. Ziouv Yesu oix njoux mbuo mouz dauh mienh. Hnangv nor mbuo buatc jaax nyei dongh deix Ging-Sou ninh gorngv bun yie maaih cong-mengh, ninh gorngv haih zieqv duqv longx nyei maengc dongh haaix nyungc. Se mbuo sienx longx nyei maengc se dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi caux mbuo dongh yiem wuov nyungc benx longx nyei. Ninh gorngv bun yie haih samx duqv cuotv setv mueiz nyei hnoi nyei ziangh hoc. Mbuo buatc Tin Deic Douh Sou, da'nyeic Hungh Douh oc. Da'nyeic Hungh Douh mbuo buatc tov bun naaiv deix tei hnangv jangx mbuo gorngv nor, wuov jangx mbuo gorngv wuov deix wuov, He^se^ki^yaa oix tei tuix mingh wuov ndaangc fai tuix nzuonx nqa'haav naaic, yiem da'nyeic Hungh Douh 20 zaang yiem da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Dongh mv deix sou cingx daaih gorngv mengh gorngv, He^se^ki^yaa gorngv, O, yie hnangv nor hiuv duqv, yie haih sienx duqv dingc. Gorngv tei mba'hnoi hnangv nor ziux, maaih dongh linh hnangv nor, yie cingx haih hiuv duqv. Nor dongh mv yiemc sou mbuox mengh gorngv taux da'nyeic Hungh Douh 20 zaang da'betv mingh taux 11. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, dongh mv deix Ging-Sou naaiv bun mbuo hiuv duqv taux baamh mienh nyei maengc, taux lingh wuonh nyei maengc, taux baamh gen longc nyei jauv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Aeqv, mbuo lingh wuonh nyei maaih jaax-zinh ndongc haaix. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc mengh baeqc taux mv deix, mbuo cingx daaih sienx Tin-Hungh haih wuonv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv mengh baeqc taux nor, gorngv lingh wuonh nyei maengc hnangv nor, baamh gen nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo buatc baamh gen nyei maengc jaaix jiex, mbuo daaih lorz baamh gen nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo buatc lingh wuonh nyei maengc jaaix jiex, mbuo lorz lingh wuonh nyei jauv gauh camv deix. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv zeiz gorngv oix mbuo baamh gen nyei naaiv benx mienh jomc mienh naaiv baamh gen. Tin-Hungh oix mbuo mouz dauh Yesu mienh benx mienh benx mienh. Mv baac mbuo zuqc lorz Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, ninh gorngv loz ziangh maengc nyei maengc, ninh gorngv yiem nqa'haav laai nyei maengc. Loz ziangh maengc fai yiem nqa'haav laai nyei maengc. Hnangv nor oc, ninh gorngv taux yiem naaiv. Liuz nor mbuo mangc dongh deix loz-maengc caux siang-maengc nyei jauv hnangv haaix nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc Yo^han Sou, mbuo buatc Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc gorngv taux mbuo nyei siang nyei maengc hnangv haaix nor ziangh, loz nyei maengc mbuo hnangv haaix nor ziangh. Liuz nor mbuo buatc duqv mengh nyei, yiem naaiv ninh gorngv taux nor mbuo mangc gaax yiem naaiv 10 zaang 10 yiemc, ninh gorngv hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu bun mbuo haih duqv siang-ziangh maengc hnangv. A'jang mbuo mv gorngv taux mbuo funx mangc gaax hnangv nor duqv siang-ziangh maengc gauh longx jiex. Nzunc mbuo gorngv siang mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv seix zaangc naaiv, maaih ziangh hoc mbuo buatc ziex nyungc jaax nyei, mv baac maiv haih duqv yietc liuz nyei siang-maengc. Mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv taux nyei jauv bun mbuo doqc mangc. Yiem naaiv 10 zaang 10 yiemc ninh gorngv taux dongh mv deix, ninh gorngv janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc. Ninh gorngv zungv oix bun ninh mbuo dunh yunh nyei maengc. Oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Mbuo gorngv janx-zaqc daaih se oix nimc. Mbuo hiuv duqv janx-zaqc se haaix dauh? Ziouv Yesu beiv taux janx-zaqc taux baamh mienh nyei jauv. Janx-zaqc se haaix dauh, haaix nyungc janx-zaqc fai mienh zaqc fai daaih oix nimc hnangv, maiv maaih longx nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, yie daaih, yie bun baamh mienh duqv dunh yunh nyei maengc. Gorngv taux mv norm janx-zaqc naaiv, Yesu gorngv taux Faa^li^si oc. Faa^li^si naaiv ninh mbuo mv korv-lienh taux baeqc fingx, mv korv-lienh taux I^saa^laa^en Janx duqv njoux. Ninh mbuo kungx ei ninh mbuo nyei za'eix, ninh mbuo nimc jiex nyungc mbuo se gorngv mbuo mv dienx mv joux waac. Mbuo buatc Faa^li^si Janx maaih ziex dauh auv-guaav mienh, ninh mbuo mingh taux naaiv daux gaux ndaauv naaiv zaangh laangh horngc fai nor, tengx auv-guaav mienh daux gaux nduov wuov deix auv-guaav bun nyaanh ninh mbuo. Ziouv Yesu nzorng haic hnangv nor, Ziouv Yesu cingx gorngv taux dongh ninh mbuo daaih ndaangc deix janx-zaqc mbaeqc, ninh mbuo nimc hnangv deix mienh nyei maengc, deix mienh nyei ga'naaiv. Mv baac yie daaih nor mv zeiz hnangv nor, yie daaih yie bun ninh mbuo, yie bun ninh mbuo maaih ziangh maengc, lingh wuonh nyei ziangh maengc, lingh ziangh jienv. Hnangv nor, Faa^li^si Mienh se hnangv janx-zaqc nor, ninh gorngv dorh leiz-latc daaih aapv mienh gan. Faa^li^si hnangv janx-zaqc nor dorh leiz-latc daaih, zinh ndaangc Mose nyei leiz-latc daaih yietc zungv aapv mienh gan. Meih mbuo gan mv duqv leiz-latc, mbuo zuqc bun nyaanh. Mbuo gan mv duqv diuh leiz-latc, mbuo zuqc bun mbuo naaiv. Gan mv duqv diuh leiz-latc, mbuo zuqc bun mbuo naaiv, weic maaiz zuiz. Hnangv nor mbuo buatc Faa^li^si Mienh hnangv nor zoux. Ninh gorngv taux Yesu daaih weic bun mbuo mienh duqv siang-ziangh maengc, maiv zuqc ndortv nyaanh, maiv zuqc zoux haaix nyungc. Nyungc yaac Yesu mienh zuqc fongc horc zoux haaix nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo fongc horc mv zeiz maaiz tin-dorngh guoqv bieqc oc, mv zeiz maaiz lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo fongc horc se weic Tin-Hungh nyei gong. Mbuo hnamv taux longx nyei jauv, korv-lienh taux mbuo duqv njoux liuz, mv baac maaih mienh mv duqv njoux. Mbuo cingx daaih fongc horc daaih dorh mv deix nyaanh mingh zoux missionary gong ni, fai zoux mbuo ganh gu'nyuoz gong ni, weic Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv maaiz lingh wuonh nyei ziangh maengc oc. Mbuo fongc horc nyei jauv, mienh muoz-doic, mbuo nyei lingh wuonh naaiv, da'faanh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu jiex wuom nyei leiz, wuov zanc meih duqv zoix yungz jiex, meih duqv siang-ziangh maengc ziangh jienv aqv. Meih maiv zuqc aengx zoux dieh nyungc haaix nyungc fai hnangv nor zoux cingx haih duqv ziangh maengc, maiv zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac cuotv liuz, yiem Gong-Zoh sou ninh gorngv, cuotv liuz mv duqv baac mingh fangx fai mv duqv nyanc wuov naaic jaang daic nyei saeng-kuv, mv duqv nyanc ziec jiex mienv nyei orv, mv duqv hienx auv hienx nqox, dongh naaiv buo nyungc nyei nyungc jauv mbuo zoux duqv aqv. Mbuox naaiv hnangv, maiv duqv zoux camv mbu'ziex aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Baulo zunh doz nor, mbuo yietc zungv jiu-baang mienh gox juangc jienv fiev deix leiz daaih bun taux mbuo nyiec nyei mienh mv zuqc zoux haaix nyungc ndongc haaix camv. Da'faanh mbuo mv dungx nyanc ziec jiex mienv nyei orv, duqv nyanc nziaamv, duqv nyanc naaic jaang daic nyei saeng-kuv, hienx auv hienx nqox la'haaix, dongh deix, dongh mbuoqc naaiv, meih mbuo duqv aqv. Jiex liuz leiz fai nor dongh deix mbuo zoux eix jienv deix zoux duqv aqv, mbuo mv zuqc zoux camv. Mbuo mv buatc taux gorngv oc, meih mbuo zuqc hnangv nor maaiz lingh wuonh nyei jauv, maaiz lingh wuonh nyei ziangh maengc, mbuo mv buatc. Mbuo mienh muoz-doic dongh deix jauv jienv nyei oc, mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv ndongc haaix muonc. Mv baac mbuo buatc dongh deix liuz nor mbuo buatc liuz nor mbuo mangc yiemc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc mangc gaax ndau Gong-Zoh sou hnangv nor gorngv ninh, da'hmz zaang 19 mingh taux 20 yiemc, fin-mienh mbuox gong-zoh mbuo mingh zunh ziangh maengc nyei doz. Mbuo buatc maaih norm hnoi, maaih norm hnoi mbuo buatc gong-zoh mbuo zuqc wuonx jienv ndiev loh. Fin-mienh daaih bungx gong-zoh mbuo cuotv mingh Fin-mienh gorngv, mbuo zuqc kungx mingh zunh oc. Yie mbuo, yie daaih kungx meih mbuo cuotv loh mingh. Oix zuqc kungx mingh leiz-baaix dorh wuov zunh Tin-Hungh nyei ziangh maengc nyei doz bun taux dongh wuov maiv gaengh maaih ziangh maengc wuov deix mienh hiuv duqv nyungc. Liuz nor mbuo doqc mangc oc. Yiem da'hmz zaang 19 yiemc mingh, mangc gaax yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, 19 yiemc ninh gorngv, mv baac naaiv muonz maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih koi loz-gaengh dorh ninh mbuo cuotv mi'aqv. Mbuox ninh mbuo, meih mbuo mingh wuov zanc, mingh zaangc Ziouv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zorqv naaiv deix ziangh maengc nyei jauv-louc yietc zungv gorngv bun zuangx mienh muangx oc. Mbuo mangc fin-mienh bungx ninh mbuo cuotv mingh, mbuo mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mingh taux gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc, lingh wuonh nyei ziangh maengc yietc zungv gorngv bun ninh mbuo muangx. Taux mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo qiemx zuqc ziangh maengc, mbuo mienh muoz-doic. Dauh mienh ninh gorngv taux butv COVID nyei baengc. Ninh se ba'hnoi norm hnyangx kov butv hnangv, ninh, yie jangx zuqc gorngv nzunc bun mbuo muangx. Mingh taux bueix jienv ndie-sai nyei biauv. Ninh naaic gaax doctor gorngv, naaic gaax ndie-sai, butv nyungc baengc nyei mienh aeqv, zorc longx aqv, camv mbu'ziex, maaih mbu'ziex oix zuqc daic guangc maengc. Doctor mbuox ninh, faanh butv nyungc baengc nyei mienh aeqv, nangh nyei maaih 30% fai 25% aqv, daic nyei 70% fai 75%. Ninh za'gengh haiz hnyouv mun gorngv mbuoqc horngh aqv nyungc. Gengh mv hiuv duqv gorngv yie bueix jienv naaiv morz naaiv weic nyungc baengc naaiv daic fai nangh yie mv hiuv aqv nyungc. Ninh gengh haiz gamh nziex haic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, maaih ziex nyungc baengc haih daaih hoic mbuo nyei maengc aqv. Faanh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv nzunc nyei baengc, o, yie butv i ziex hnoi longx fai, mbuo mv maaih daaih hiuv. Butv mbuo daaih hiuv duqv gorngv aav zanc daic mbuo yaac mv hiuv. Hnangv nor jienv nyei, mv baac lingh wuonh nyei ziangh maengc mv deix gauh jienv jiex mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Mv gunv meih butv haaix nyungc baengc, mv baac lingh wuonh nyei baengc mbuo mv dungx bun butv taux mbuo yiem mbuo nyei sin. Mbuo mv duqv bun butv lingh wuonh nyei baengc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih duqv longx jiex wuov nyungc nyei maengc. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic ninh fin-mienh bungx ninh cuotv, Tin-Hungh fin-mienh gorngv, mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh zunh ziangh maengc. Mbuox taux wuov deix I^saa^laa^en Janx hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh ninh mbuo, hnangv nor tengx ninh mbuo, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei, mv baac mbuo aengx daaux sin mingh mangc yietc yiemc Lugaa Sou. Mbuo buatc 10 zaang yiem 25 yiemc mangc gaax hnangv nor gorngv taux 25 yiemc taux 29 mingh. Ndaauv deix nyei ninh yiem yiemc sou ninh gorngv, maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh gorngv souv jiez daaih oix seix Yesu. Ninh ziouc naaic, Fin-Saeng aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv leiz-latc fiev jienv hnangv haaix nor gorngv, meih doqc jiex, doqc liuz eix leiz hnangv haaix nor? Wuov dauh fin-saeng dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix. Ninh gorngv, Longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yesu gorngv, Meih naaiv, ninh gorngv, Meih dau duqv zuqc, dau duqv horpc nyei, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Ziouc, ninh gorngv, zoux meih ziouc duqv ziangh jienv. Wuov dauh fin-mienh, wuov dauh fin-saeng ziouc maiv maaih i feix aqv, aengx lorz jauv naaic Yesu, Wuov nyungc yie horpc zuqc hnamv nyei se dongh haaix dauh? Liuz hnangv nor mv dauh mienh naaic, Faa^li^si Mienh ninh zoux fin-saeng, ninh naaic gaax Ziouv Yesu, Meih buatc haaix nyungc bun yie haih duqv ziangh maengc? Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix, longc nzengc meih nyei fiem-fingx hnamv Tin-Hungh, hnamv laangz zong mienh hnangv hnamv meih ganh nor. Mbuo hiuv duqv fai mv dauh mienh naaiv butv-zoih mienh. Liuz mbuo se gorngv mbuo doqc jienv mingh buatc ninh maaih nyaanh camv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Zeiz nyei, meih zoux mv deix, meih faix-faix nyei. Ninh gorngv, Yie faix-faix nyei, fiou mv deix jauv naaiv, hnamv Tin-Hungh deix hnamv nzengc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Meih taan nyungc, taan nyungc. Liuz Yesu caa ninh gorngv, Meih zorqv meih nyei ga'naaiv maaic nzengc benx nyaanh tengx hnamv nyei joux mienh, hnangv meih gan jienv yie daaih meih duqv njoux. Ninh ziouc hmien nzauh nzauh cuotv. Yaac hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh dauh mienh ninh hiuv duqv Yesu haih maaih ziangh maengc, ninh cingx daaih naaic gaax Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aac, yie hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv ziangh maengc? Mbuo yaac naaic duqv nyei, mienh muoz-doic, mbuo yaac naaic duqv Ziouv Yesu, Tin-Hungh aac, yie hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv ziangh maengc, ziangh yiem naaiv seix zaangc baengh orn deix maaih? Tov Tin-Hungh njaaux yie, mbuox yie haih hiuv duqv yie nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Mbuo mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh mbuo sienx Yesu mienh. Ih hnoi mbuo haiz mv deix Ging-Sou nyei waac liuz nor, mbuo maaih buo joux nzutv norm waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, da'yietv joux ninh gorngv, saauv ziangh maengc nyei jauv yiem lingh wuonh funx gauh jaaix jiex. Mbuo saauv ziangh maengc nyei jauv nor, mbuo zuqc saauv gorngv lingh wuonh nyei maengc se gauh jaaix jiex bun mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mv gunv meih haaix jangx gorngv nor, saeng-kuv haaix nyungc ninh ziangh duqv mbu'ziex hnyangx mbu'ziex hnyangx, mv baac ninh oix zuqc guangc maengc, zuqc daic maaih norm hnoi. Mv baac mbuo yiem lingh wuonh nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc daic. Se gorngv mbuo sienx Yesu, goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv zuqc daic. Ninh gorngv, da'nyeic joux waac ninh gorngv oix zuqc lorz lingh wuonh nyei jauv funx gauh jaaix jiex. Lingh wuonh nyei jauv funx gauh jaaix, mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ziangh duqv longx, ziangh duqv guai, yaac ziangh duqv nzueic, yaac maaih zoih buv, maaih zinh nyaanh ndongc haaix longx, mv baac korv-lienh ninh mbuo mv jiex liuz, weic zuqc ninh mbuo maiv lorz Ziouv Yesu nor, ninh mbuo duqv norm seix hnangv dieh seix ninh mbuo mv duqv aqv. Korv-lienh haic. Se gorngv mbuo dauh maaih nor, mienh muoz-doic nor, mbuo tov mbuox mbuo muoz-doic. Ninh gorngv da'faam joux ninh gorngv, mbuo lorz lingh wuonh funx jaaix yaac gauh longx jiex, gauh longc jienv jiex yietc zungv hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, jienv nyei mv deix Ging-Sou nyei waac tov mbuo dorh jienv longx corng longx zaah mangc. Hnangv nor nor, se ih hnoi Tin-Hungh nyei waac se bun mbuo dorh daaih jangx jienv nor, mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux dien oc. O yie mbuo cien orqc longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Yesu Giduc bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei ziangh maengc haaix nyungc gauh jaaix jiex. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen meih Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei, mv gunv saeng-kuv yaac yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei maengc, maiv maaih dunh yunh nyei maengc. Maaih norm hnoi zungv oix zuqc jiex nyei. Yie mbuo baamh mienh yaac fih hnangv, yie mbuo baamh gen nyei maengc zungv oix zuqc jiex nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo lorz buatc meih Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei ziangh maengc, yie mbuo lingh wuonh nyei maengc yietc liuz maiv jiex, yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Laengz zingh meih Ziouv Yesu bun yie mbuo hiuv duqv zien deix Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor orn yie mbuo hnyouv, dorh yie mbuo. Laengz zingh dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Diex nor tengx mbuo zoix buangh jiex.